Hdruôm hră kpă mơ̆ng hră Y-Êsai pô ba asăp Aê Diê. Anei jing klei Aê Diê blŭ: Ih mbha bĕ êsei huă djam ƀơ̆ng kơ phung êpa đah, jum phung ƀun ƀin amâo mâo pưk sang dôk. Ƀuh mnuih dôk lưng, brei ao kơ gơ̆ hơô. Đăm kui rŏng ngă ngai ti anăp ayŏng adei sa tian sa prôč. Hlăk anăn, boh mngač ih srăng trơ̆ng mngač msĕ si yang hruê mrâo ƀlĕ. Gru êka ih srăng djăl hlao. Knhuah kpă ênô ih srăng pŏk êlan phă anăp. Klei guh kơang Aê Diê guôm ti tluôn ih. Hlăk anăn ih ur iêu, Aê Diê mă tŭ. Ih akâo dŏng, ñu wĭt lač mtam: Nĕ anei kâo. Tơdah ih hrŏng mă hĕ mơ̆ng anôk ih dôk klŏng hnuh, klei arưp aram wăt boh blŭ bi jhat arăng, tơdah ih kah brei êsei huă kơ phung êpa, bi hlăp ai mnuih arăng mưč mač, snăn boh mngač ih srăng mtrang mngač hlăm anôk mmăt, leh anăn klei mmăt ih srăng jing msĕ si yang hruê ƀri dơ̆ng. Hdruôm hră kpă mơ̆ng hră tal sa pô kpă Pôl ƀĭng kna mơĭt kơ mnuih đăo Kôrintô. Ơ ayŏng adei, hlăk kâo hriê kơ diih, kâo amâo yua leh ôh đŏk khăng kang kraih, amâodah prŏng aruăt aguăt čiăng hâo hưn klei hgăm Aê Diê. Kyuadah hlăk adôk ti krah diih, kâo amâo čiăng ôh thâo kơ klei mkăn êngao kơ Khua Yêsu Krist, ƀiădah jing Khua Yêsu Krist tŭ arăng pơ̆ng ti kyâo bi kal. Kyuanăn hlăk hriê kơ diih, kâo ƀuh kâo êdu awăt, huĭ leh anăn bi ktư̆. Kâo blŭ, kâo mtô, ƀiădah hlŏng amâo yua ôh boh blŭ jăk knga hmư̆, ƀiădah knŏng mă hlăm klei klă sĭt mơ̆ng Êwa Myang wăt klei ktang myang Aê Diê. Mâo snăn kơh, klei đăo diih amâo knang mă hlăm knhuah thâo mĭn mnuih ôh, ƀiădah knang mă hlăm klei ktang myang Aê Diê. Klei mrâo mrang jăk Khua Yêsu Krist tui si pô kpă Mathiơ. Hlăk anăn, Khua Yêsu lač kơ phung ƀĭng kna snei: Diih yơh jing hra kơ klei hdĭp. Ƀiă tơdah hra amâo lŏ ƀăt, snăn hŏng arăng srăng lŏ bi ƀăt ñu lĕ? Ñu amâo lŏ tŭ dưn ôh, snăn knŏng tuh hwiê hĕ ñu ti tač brei arăng juă dlăr. Diih yơh jing boh mngač kơ lăn ala. Sa boh ƀuôn prŏng arăng mdơ̆ng ti dlông čư̆ amâo mâo dưi hgăm ôh. Ăt kăn mâo lei pô čuh pui kđen leh anăn găm hĕ ti gŭ kčaih, ƀiădah dưm ñu ti dlông gơ̆ng, leh anăn pui mtrang mngač kơ djăp mnuih dôk hlăm sang. Ăt msĕ mơh, boh mngač diih bhiăn mtrang mngač ti anăp mnuih, čiăng kơ digơ̆ ƀuh bruă jăk diih ngă, hlŏng mpŭ bi mni kơ Ama diih pô dôk ti adiê.